Luŋ wo luŋ niŋ n naata, n ka kibaari kuŋolu le foloo dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. I will not accept Barrow's job unless NPP and UDP reconcile. N te soŋ na President Barrow la dookuwo la, walla n te dookuwo ke la, fo niŋ NPP aniŋ UDP keta kiliŋ ti. Talib Ahmed Bensouda, meŋ mu mayor ti KMC, ate le ye wo fo. A ye a fo mintoo le, muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la Sainabou Mbye aniŋ moo fula koteŋolu, i muruta kiiti buŋo la bii, ka munta talaŋ 11 bii ɲiŋ waatoo la, a la kiitoo be daamuta la, kuwolu be laariŋ ɲaadii High Court. Ali be a moyi la kibaaroolu to janniŋ n be bo la jaŋ. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kafoo meŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka finti ka balambaa yitandi November karoo kono, a ka munta i ye kumakaŋolu bayi, tumoo meŋ na i ko rumoolu fintita walla kumakaŋolu fintita, ko kafoo ɲiŋ janjanta le de, bari ko tooɲaa te, i diyaamuta kibaari taalaa le, itelu ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la karamodiŋolu mennu be college, i ye i la niikuyaa yitandi aniŋ bataa kuwolu ka meŋ taki fankoo la karoo la, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le niŋ karaŋo naata, itelu be muŋ ne fo kaŋ, aniŋ muŋ ne mu ɲiŋ koleyaa kuwolu ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la musoo ko a ye a keemaa muta, aniŋ a faŋo walla kewo faŋo la baara musoo be kuu kafu kaŋ walla i be i laa kaŋ, i ye a muta mintoo le, aniŋ musoo ye kewo ɲiŋ muta ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kambaandiŋ fula bi jee, wolu niyo tuta le. Tumoo meŋ na i ko i be cross la sand mining walla dinkoolu meŋ ye a loŋ ko keɲe biyoolu ye a ke Gunjuru, i ko dindiŋ fula niyo tuta jee de. A keta ɲaadii le walla muŋ tuma le a keta, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko mansakundaa, i ɲanta fondinkewolu la kuwo bula la soola le, walla i ɲanta fondinkewolu la kuwo, i ɲanta a ke la haajoo ti bankoo kaŋ jaŋ de. Jumaa le ye ɲiŋ fo, muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia la TRRC meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke nuŋ fo a banta. I ko a ɲontaŋo le mu walla taamanseeroo le mu duniyaa ye. Jumaa le ye ɲiŋ kumakaŋo fo, a ye a fo mintoo le, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ Bakary Mankajang, niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waatiŋ kono Fajikunda, i ko kewo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye a muta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, bari i ye feŋo doolu muta a bulu meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a si silandaa laa noo moolu la baluwo kaŋ de. Niŋ a ye a la telefonoo muta doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono. Mankajang, wala King FM Radio 94.7. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, Jawara, ŋa lamoyiraalu fanaŋ bee kontoŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le be lamoyi kaŋ King FM Radio la ɲiŋ tembe la. A baraka baake. A ka munta i ko ɲiŋ weekendoo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, kewo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ko i ye a muta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, bari kidi kesoolu ye wolu le muta a bulu. Kee jumaa le ɲiŋ ti, aniŋ i ye a muta a bulu ɲaadii le? Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, Jawara, ka kumoo seeneyandi doroŋ ko, kuwo keta nuŋ week before last le, wo lookuntoo bota meŋ kono nuŋ. A keta nuŋ Fajikunda saatewo le fanaŋ to, baawo m be kuwo kisikisi kaŋ ne fanaŋ kabiriŋ tumoo meŋ na ŋa moyiroo ke kuwo ɲiŋ fanaŋ na. Kuwo laata ɲaamiŋ doroŋ, i ko paaraalu le fanaŋ mennu mu PIU officer fanaŋ ti, wolu le be stroll kaŋ nuŋ, niŋ i hakiloo be a kaŋ crime rate o naata naa siyaa bankoo kaŋ baake. Wo naata saabu paaraalu fanaŋ niŋ security fanaŋ ye maamaŋ kumaasee meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le patrol fanaŋ ti puru ka a je crime rate olu be suuyaa, i be talaa noo la ɲaamiŋ bankoo fanaŋ kaŋ. So i la wo patroloo fanaŋ kono, i ko i la futoo Fajikunda Johnson o to, i ka daamiŋ to kumandi Five Johnson na. I naata naa fondinkee fula je meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be siiriŋ i la koridaa bundaa la, walla i be siiriŋ comme buumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka finti suloo kamma faŋ. Niŋ most of the time moolu ka jee le taa ka a ke bitikoo ti teŋ. Niŋ boolu be, itolu be sabatiriŋ wolu to. I be sabatiriŋ koridaa meŋ to, i ka jee le kumandi Saɲaŋ Kunda la. Babandiŋ Saɲaŋ ne la taa mu koridaa ɲiŋ fanaŋ. Wo ko a ye jee reŋ moo le ma i ka meŋ kumandi Sow fanaŋ na. Bari wo mu moo ti meŋ ye a loŋ ko wo taata samaa la Ɲoomi tundoo le fanaŋ kaŋ. So a ko wo naata dokomaa le tu jee, a la wo dokomaa wo niŋ boyi koteŋ meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ jiita dookuwo la. Wolu le be siiriŋ nuŋ wo bundaa daa la, i be ɲaama sabaa la nuŋ jee. Wo ɲaa la le paaraalu naata i futata i ma, i ye i tari sabaroo la jee, i terenta i ma jee. I naata naa i suspect i la comme feŋ, i mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko ɲiŋ kumu ɲaamoo ye meŋ muta i bulu, i maŋ laa fo ɲaama jamaa fanaŋ te i bulu. So ŋa a moyi wo le kisikisoo fanaŋ kumaasee, fo i naata futa i la buŋo kono ka wisteeroo ke jee. I naata naa kidi kese paquet fula tari nuŋ jee, meŋ ye a loŋ ko faŋ seedoolu ye a tandi naŋ fanaŋ ko mu live bullets olu le fanaŋ ti. So wo naata kijafaroo warandi baake ko i taata le koteŋ, paaraalu ye i samba fo i la bundaa fanaŋ to Kaanifeŋ, wo koolaa i naata i murundi la Bundung Police Station o to. Bari ko koolaa le fanaŋ silandaa kamma, baawo i ye kesoolu mennu muta i bulu. I naata naa muru naŋ ne fanaŋ fo Fajikunda, i be nuŋ daamiŋ, i ye dulaa kisikisi, i naata tele niŋ receiver fula fanaŋ muta jee mennu ye a loŋ ko i ye wolu fanaŋ bee taa, wo niŋ faŋo aniŋ sis fula, i i ko i ye sisoo, i ka kunturoo ke, i ka ɲaamoolu kuntu muŋ na, walla i ka feŋolu kuntu muŋ na. I ye wolu tari jee, i ye wo niŋ wo bee muta ɲoo fanaŋ na le, ka a murundi, walla ka i bee samba Bundung Police Station. Bari koridaa tiyo meŋ mu Babandiŋ Saaɲaŋ ti, i ko i naata naa fanaŋ taa le nuŋ ka a samba jee, i ye a sindi jee. Bari a ko wulaara maafaŋo i naata naa a bula, i ye a la nomba taa, i ko niŋ i suulata waati wo waati, i be a kumandi. Bari a ye meŋ seneyandi wo le ɲiŋ ti ko, buŋo ate maŋ a dii, i ye mennu muta jee ɲiŋ tembeŋ na, ate maŋ a dii wolu la. A ye a dii wolu la kotoo kelu la, i ka a fo meŋ ye Sow, bari wo taata taxi driver le wo ti, wo taata Samaa le, wo fanaŋ ye a dookuu tu jee, wo niŋ moo koteŋ. So, i ye wolu le muta jee. Bari i ko buntiyo faŋo, ate ko a ye buŋo dii meŋ na, wo fanaŋ naata naa muru naŋ, biriŋ wo taata police station o to, i ye wo muta police station o to. Dindiŋ fuloolu ye mennu muta jee, i ko poliisoolu ye wo bula le, bari buntiyo ɲiŋ, ɲiŋ tembe wo be mutoo to le. Bari seedoo le meŋ seneyandi n ma, wo le ɲiŋ ti ko to, moo meŋ faŋo taa mu kiiti kesoo ti, meŋ ye wo maaboo nuŋ wo buŋo fanaŋ to. Wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko biriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋo moyi, ate borita le. A ye Fajikunda faŋo bula, ko seedoo le ye a seneyandi n ma ɲaamiŋ fanaŋ. Mankajaŋ, niŋ i ko kiiti kesoolu ye wolu le muta, i ye wolu le muta i buloo aniŋ ɲaamoo. Kiiti kesoo ɲiŋ fo i ye a establish le walla i ye a sabatindi, i ye a bo i maariŋ ɲolu, i be wo kiiti kesoo ɲiŋ i be a ke la muŋ ne ti? Tooɲaa, tooɲaa, poliisoolu ba, comme seedoolu ye a seneyandi n ma ɲaamiŋ, ko poliisoolu ko i be i la kisikisoo fanaŋ taamandi kaŋ. Baawo biriŋ ŋa kumoo faŋo moyi, ŋa a kata le ka police PRO koolaa kumoo faŋo la, bari a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko, n maŋ naa ɲoo moyi wo la baake, baawo a la busy fanaŋ kamma, ko n si a kumandi. Bari a naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, niŋ kuu mu n maŋ naa ɲoo moyi a karoo fanaŋ na. Baawo n naata a kumandi koteŋ, a fanaŋ maŋ a sika, a fanaŋ ye n kumandi le. Wo ye a tara n fanaŋ buloo be mutariŋ nuŋ, n maŋ naa a sika. Bari ɲiŋ tembeŋ na, i ye meŋ fo doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, i ye a muta mennu bulu, wolu faŋolu taa nte a ti, moo koteŋ ne taa mu a ti. Biriŋ wo fanaŋ ye a moyi ko i ye ɲinnu muta just because of kiiti kesoolu la. Ate naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a yeemanta le, a borita le. Kiiti kesoo a buka taa noo kidoo kooma, bari niŋ i ye a moyi kiiti kesoo doroŋ, a ka ke kidoo le kono. Kisikisiroo ɲiŋ to biriŋ i be a ke kaŋ, fo i ye kiiti kesoolu dammaa le je baŋ, fo nduŋ i ye kidoo faŋo tara jee le? Kisikisiroolu ye meŋ seneyandi wo le ɲiŋ ti ko, i ye kiiti kesoolu dammaa le muta jee, paquet fula, i maŋ kidi muta jee, i ye kiiti kesoolu le muta jee, wo niŋ faŋolu niŋ sisi fula, aniŋ DVD, sorry, aniŋ receiver niŋ tele, i ye wolu dammaa le muta jee. I maŋ a seneyandi ko i ye kidoo muta wo dulaa, baawo i ko poliisoolu muruta naŋ, aduŋ i selita fo siliyoŋ fanaŋ santo, baawo i ye kiiti kesoo muta jee. Wo silandaa warata i la fannaa, wo le ye a saabu i muruta naŋ ka kisikisi doo fanaŋ taa, ka a conduct wo dulaa fanaŋ to. Bari i ye meŋ tandi wo le ɲiŋ ti ko, i maŋ kidi muta jee, bari faŋolu niŋ jooraŋ koteŋolu muta jee, ko m be a seneyandi kaŋ ɲaamiŋ. I ye a fo buntiyo faŋo borita le, biriŋ ate ye a moyi ko, i ye mutaroo ke, ate faŋo maŋ soŋ ka naa. Fo i ye a loŋ ne jumaa le faŋo mu ɲiŋ ti, meŋ ye wo luwaasoo taa jee initially, meŋ borita, fo i ye a maarii too loŋ ne, walla a bota mintoo le? No, seneyandiroo la fannaa la, ŋa a miira n maŋ tara ɲoo moyi kaŋ baake. N ko i ye buŋo luwaasee meŋ ma, wo naata le, wo biriŋ a ye a moyi incident o ɲiŋ keta, ate naata le, a taata report poliisoolu yaa, poliisoolu ye ate muta jee le. Moo fuloolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le muta jee, temboo muŋ na paaraalu be futa la jee. I ye wolu bula le, buntiyo ko a ye a la buŋo rent meŋ ma, niŋ m be a fo la, comme meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, ate be marariŋ buŋo ɲiŋ na. Poliisoolu ye ate muta le. Haa, i ye buŋo luwaasee meŋ ma, i ye a luwaasee meŋ ma, wo ɲiŋ tembeŋ na, wo le be poliisoolu bulu. Biriŋ wo ye a moyi, wo taata nuŋ ɲoomi le, buŋo luwaasee meŋ ma. Buntiyo ko a ye a la buŋo luwaasee meŋ ma, wo taata nuŋ Samaa la ɲoomi le. Biriŋ ate a la moolu ye a kumandi ka a fo a ye ɲiŋ incident o keta. Ate muruta naŋ ne, biriŋ a taata report poliisoolu yaa. Biriŋ a taata report poliisoolu yaa ka a tandi ko nte le be buŋo to, koridaa tiyo ye nte le, buŋo rent nte le ma. Ate keta moo ti meŋ ye a loŋ poliisoolu ye a muta le. Kambaŋ fuloolu mennu ye a loŋ ko faŋ poliisoolu ye wolu le tari jee, walla paaraalu ye wolu le tari jee, incident o be happen na luŋo meŋ na. I naata wolu bula le because buntiyo ye a faŋ tandi le ko ate le be buŋo. Bari kiiti kesoo, meŋ taa mu kiiti kesoolu ti, i ko wo biriŋ a ye a moyi ko i ye kiiti kesoo muta ɲiŋ buŋ kaari fanaŋ to. Aduŋ ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a maaboo jee. Wo kiiti kese tiyo le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a borita le. Bari buntiyo, ate be poliisoolu bulu le ɲiŋ tembeŋ na, i ye mennu muta nuŋ incident o be ke la waatoo muŋ na. Ite keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye itolu bula le. Kiiti kese tiyo ɲiŋ meŋ borita fo i ye a loŋ ne baŋ jumaa le mu aniŋ a bota mintoo le, meŋ borita? Yes, seedoolu ye a seneyandi le ko a bota daamiŋ, i ye a loŋ ne fanaŋ. All right, so a ka munta, kiiti kesoo ɲiŋ a ye wo karafa buŋo ɲiŋ to le, komi i ye a fo ɲaameŋ. Exactly. Seedoolu ye a seneyandi wolu ma wo le ɲaa ko ate le ye kiiti kesoo maaboo buŋo ɲiŋ to, baawo buntiyo faŋo ti jee, buntiyo dokomaa ɲoolu le bi jee, aduŋ ate kuu ke ɲoolu le wolu ti, wo le ye a saabu ate ye kiiti kesoo muta jee. Bari biriŋ a fanaŋ ye ɲiŋ incident o moyi ko ate ye kiiti kesoo maaboo daamiŋ, paaraalu ye wo je walla poliisoolu ye kalamutari ke wo la le, ate naata naa ka bori. Bari ŋa full video faŋo bee soto on Mankajaŋ Daily, kuwo fanaŋ bee taata ɲaamiŋ. A lamoyiraalu si a follow noo jee le, ka a follow on TikTok fanaŋ. A baraka baake Mankajaŋ, miŋ ye a loŋ ko, wo lem Bakary Mankajaŋ ti, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko Fajikunda paramilitaryolu ye ke moo doolu muta jee miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye kisiroo juloo kontindi wo dulaa to, i naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kili kesoolu muta wo buŋo ɲiŋ kono. Bari a ko meŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko wo le ye kili kesoo karafa buŋo ɲiŋ to, wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ kibaaroo futata a ma ko de a kata ɲiŋ Mansala moolu de ye kili kesoo muta wo buŋo ɲiŋ kono le. Wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wo borita. Bari a ko meŋ faŋo mu ba wala buntiyo ɲiŋ ye buŋolu waasi meŋ ma, a ko wo naata ne, a be poliisoolu bulu. A ko naata le, buntiyo be poliisoolu bulu. Biriŋ m bota wo interview to niŋ Mankajaŋ, ŋa kibaari kayitoolu fanaŋ cika ka a juubee wolu niŋ meŋ wulita. Foroyaa be m bulu, i la kibaari taalaa keebaa AF Touré, ate le ye a safee ko Gambia la Interior Minister Siaka Sonko, a ye a fo dipiteelu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo la bantabaa to. A ko incident o walla kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta Fooɲi, a ko wo ye a tinna faŋ, tenkumbaliyaa walla general insecurity, meŋ tenkumbaliyaa Fooɲi region to, a ye a tinna faŋ a warata jee baake, a ye a yitandi. Sonko i ko a ye ɲiŋ aniŋ kuma kotoŋolu fo le tumoo meŋ na, dipitee miŋ ye a loŋ ko wo le be Fooɲi Kansala constituency, Alimami Jiba, a ye a ɲininkaa, a ko a ye ko minister, n lafita i ye a fo moolu ye ɲiŋ bankoo la bantabaa to jaŋ meŋ mu bankoo la National Assembly ti. Ali la kisisiroo, mansakundaa la kisisiroo be laariŋ ɲaadii le Senegalese forces walla Senegal soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Fooɲi, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta jee koomantoo, fo problemoo wulita jee, a ye a tinna fo moo jamaa foota i la koridaa la walla moo jamaa ye i la koridaalu bula, Gambia diŋolu i taata sabati dulaalu to taariŋ, tumoo meŋ na kuwolu keta jee. Mister Jiba ye minister ɲininkaa, miŋ ye a loŋ ko wo le marata bankoo la kono kono tankoo la, a ye a yitandi. Biriŋ ate be a jaabi la, Interior Minister ko i la finding walla i la kisisiroo ye meŋ yitandi, i ye a yitandi ko de, Senegalese forces olu walla Senegal soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo la, January karoo tili 24, 2022, talaŋ 10 somandaa la, i ko soojaroolu miŋ ye a loŋ ko Senegal soojaroolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i be Bwiam le, wolu le fintita puru ka taa patrol la walla taamaŋ taamaŋo la wo dulaa to miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee. Bari koomantoo faŋ i ko patrol kono, minister be diyaamu kaŋ de. A ko ka bo patrol, bari biriŋ soojaroolu be patrol la walla taamaŋ taamaŋo la ka taa jee, i ko i be wo taamaŋ taamaŋo la ka taa Kampan saatewo to, miŋ ye a loŋ ko i bota jee i be i kuŋo tiliŋ kaŋ Kapaala ka taa Baaleŋ ɲolu la, ka a yitandi kumakaŋo to. A ko kisisiroo ɲiŋ hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ. A ko tumoo meŋ na i be wo ke kaŋ, i naata truck driver doo je miŋ ye a loŋ ko i ye a bayindi, i ko timba walla babaroolu le be a la motoo kono. Biriŋ i ye wo bayindiroo le ke, i naata futa MFDC rebelolu ma walla rebelolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Casamance. I naata futa i ma jee, fo ɲoo fayoo dunta i teema jee. Wo ye a tinna faŋ problemoo fintita i dammaŋolu teema, meŋ mu Senegal soojaroolu ti aniŋ MFDC rebelolu. Wo ye a tinna faŋ tenkumbaliyaa walla saatewolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu Baaleŋ ti, Kapan aniŋ Kaloor, wolu bee keta dulaa ti miŋ ye a loŋ ko mennu be border bala, a ye a tinna faŋ tenkumbaliyaa walla kijatewo maamanta wo dulaa to. Jamaa bi jee i ye i la wo saatewolu bula, dindiŋolu aniŋ keebaalaamoolu, musoolu, a ye a tara karambuŋ doolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i be wo maafaŋo la, wo ye a tinna faŋ karambuŋ to dindiŋolu la taa, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye a bula lanjuuroo kono, minister ye a yitandi. Mister Jiba miŋ ye a loŋ ko ate le mu Kansala la dipitee ti, a naata ɲiŋ minister ɲininkaa koteke, meŋ mu Interior Minister ti. A ko a ye ko fo i si a fo noo moolu ye le baŋ, i ye kuwolu seneyandi, meŋ be dendiŋ Faa Bakari la arrestoo la, aniŋ miŋ ye a loŋ ko a foota a la kodoo la, meŋ bi taa fo dalasi 14000, biriŋ i ye a arrestee wo kodoo, hani saayiŋ moo maŋ a loŋ a dunta daameŋ. Biriŋ minister be a jaabi la miŋ ye a loŋ ko wo le mu Siaka Sonko ti, a ko a ye ko de, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko wo le bi jaŋ, i ye Senegalese authority miŋ ye a loŋ ko wo le mu Senegali mansakundaa ti, i ko i ye negotiationoo ke le koomanto, meŋ be dendiŋ Faa Bakari la buloo la, anduŋ i ye Faa Bakari bula le, a ye a ɲininkaa. I have not been informed about this. I maŋ a fo n ye meŋ be dendiŋ kodoo la, aniŋ sotofeŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee. Bari minister naata ɲiŋ liimaaniyaa taa, walla a naata a fo a ye ko de, ko kundi meŋ be dendiŋ ɲiŋ kodoo la kuwo la, a be wo fanaŋ kisisii la, a ye a yitandi. On his part, the member for Foni Bintang Karannai, ate la karoo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu dipitee ti Foni Bintang Karannai, meŋ mu Bakary Badjie ti, a fanaŋ ye minister ɲininkaa de, a mee de, miŋ ye a loŋ ko bankoo la bantabaa to, miŋ ye a loŋ ko wo le mu National Assembly ti. A ko a ye ko de, minister, n be i ɲininkaa la, Senegal soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Foni, fo ali be i miira kaŋ ne baŋ ka i bondi ɲiŋ dulaa to, ka i samba dulaa doo to? Bari waati wo waati niŋ i niŋ rebelolu senta ɲoo la Casamance, a ka ke problemoo le ti Foni de. Moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka finti i la koridaalu kono, i ka finti i la saatewolu to, ka taa i kuŋ ke dulaa ɲini. Fo ali be i miira kaŋ ne baŋ, ali be ɲiŋ Senegal soojaroolu transfer la ɲaameŋ? Bari i niŋ rebelolu la seŋ-ɲooloo buka diyaa Foni de. Minister walla dipitee meŋ be Bintang Karannai fanaŋ ye ɲininkaaroo ke. Again in his response, biriŋ minister be a jaabi la, meŋ mu Interior Minister ti, a ko a ye ko deployment of Senegalese soldiers in the country, Senegal soojaroolu la naa bankoo kaŋ jaŋ, a ko a be mandate le kono de. A ko anduŋ wo mandate miŋ ye a loŋ ko wo le mu siloo ɲiŋ ti, a ko a ka munta wo maŋ tara ate la mandate kono de, minister ye a jaabi. A ko could the minister tell this august assembly? Fo minister si a fo noo baŋ ɲiŋ assembly miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la bantabaa ti, saayiŋ de Senegal soojaroolu mennu be bankoo kaŋ jaŋ, muŋ ne ye a tinna i ka timba tiyolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu Gambiyanolu ti, miŋ ye a loŋ ko babara taalaalu le mu i ti, muŋ ne ye a tinna i ka wolu arrest? Fo wolu be i la mandate kono le baŋ, walla fo wolu be i la sartoolu kono le baŋ, meŋ be dendiŋ i la dookuwo la? Bari i ko i naata jaŋ puru ka security le maintain, ka tankoo sabatindi. Muŋ ne ye a tinna i ka moolu muta miŋ ye a loŋ ko wolu le mu babara tiyolu ti, miŋ ye a loŋ ko wo le mu dipitee ti walla Suwaibu, meŋ ye a loŋ ko wo le mu member ti walla Wuli East la député meŋ mu Suwaibu Touré ti, ate fanaŋ ye ɲiŋ minister ɲininkaa. Interior minister biriŋ a be Suwaibu fanaŋ jaabi la, a ko a ye ko de, ɲiŋ sojaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ, ECOMIG sojaroolu le mu, anduŋ Senegal sojaroolu be wolu le kono. Wo kamma la, i la naa bankoo kaŋ jaŋ, wo le mu i be dulaa kummaa jamaa to meŋ ye a loŋ ko wo mu mansakundaa la dulaalu le ti, aniŋ dulaa koteŋo to meŋ ye a loŋ ko i la taroo jee a kummaayaata. Wo kamma la, i la naa jaŋ wo le mu ka tankoo sabatindi. Kuu kundiŋ niŋ a tara itelu ye a je ko a be i la tankoo le kono. Kuu kundiŋ niŋ a tara moolu be a ke kaŋ aniŋ luwaa foota ɲoo ko, i la ɲantoo le mu pour ka wo kuwo nooma, ka danka a la, a tinna faŋ, moo feŋ feŋ niŋ a tara a be ke kaŋ aniŋ luwaa foota ɲoo ko, a si bankoo la tankoo maamandi noo, ɲiŋ la ɲantoo le mu pour ka wo kuwo ka arrêter. Minister jaabi wo la. The answer would have been, they have been just dealing with the situation. A ko de, ɲininkaaroo walla i la jaabiroo meŋ ti, wo le mu ko de, ɲiŋ sojaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, meŋ mu ECOMIG sojaroolu ti, Senegaleelu be wolu le kono, woto itelu la dookuwo mu meŋ ti, kuu kundiŋ niŋ a tara a be ke kaŋ bankoo kaŋ, anduŋ a niŋ luwaa foota ɲoo ko le, itelu si wo sinfaa taa noo wo kaŋ ne le, a ye députélu jaabi wo la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Mayor Bensouda, I will not accept Barrow's job unless UDP and NPP reconcile. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko mayor meŋ be Kanifing municipality, Talib Ahmed Bensouda, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka a kamunta a maŋ tara ka a landi kala la pour ka a je ka dookuwo taa President Adama Barrow bulu. Bari a ko wo be ke la waatoo la, waatoo meŋ ye a loŋ ko NPP aniŋ UDP muruta ɲoo kaŋ, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a be wo fo kaŋ ne kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ a be diyaamu kaŋ radio buŋo doo meŋ ye a loŋ ko wo le Star FM ti, i ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i ko de a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa meŋ be siiriŋ, wo mu NPP mansakundaa le ti. Politikoo la jeeriɲaa to, n na jeeriɲaalu keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ. Wo ɲaama faŋ a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kamunta NPP mansakundaa le be siiriŋ, anduŋ nte mu UDP nkoo le ti. Wo ɲaama faŋ dookuwo pour niŋ n ye wo ke, walla pour ŋa ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ŋa makaamoo taa President Adama Barrow bulu, wo be ke la waati le la, waatoo meŋ ye a loŋ ko n na party meŋ mu UDP ti, niŋ NPP niŋ i soota ɲoo kaŋ, wo le waati ti waatoo meŋ ye a loŋ ko n si dookuwo taa noo, i ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye niŋ n be tooɲaa fo la i ye, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ nte ɲaa be looriŋ meŋ kaŋ, wo le mu KMC ti. Anduŋ n faŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko dookuwo meŋ be n bulu, n be wasariŋ a la le, a ye a yitandi. Bayiri nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be diyaariŋ n ye, anduŋ n be kontaandiŋ a kuwo ɲiniŋ fanaŋ na baake pour ka a je ko de dookuwo ŋa a ke n na moolu ye, ka i la baluuɲaa ɲiŋ ka a faliŋ, a ye a yitandi. Ɲiŋ ne faŋo ye a saabu, n mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko n be dookuu jamaalu ke kaŋ Kanifing Municipal Council, pour ka falindiroo ke moolu la baluuɲaalu la aniŋ i la keeɲaalu to, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama Mayor Bensouda kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, kabiriŋ kibaari taalaa ye a ɲininkaa fo a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko palaasoo a be meŋ to, meŋ mu mayor yaa ti, fo a be a ɲini la le koteke baŋ. A ko nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko de, n maŋ futa wo tunkuŋo to foloo, a ye a yitandi. Saayiŋ nte n buloo be mutariŋ ne, n buloo be mutariŋ muŋ ne la, wo le mu pour ka dookuwo ke ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council. Ka a je ko de ŋa dookuwo ke jee, daameŋ ye a loŋ ko faŋ a kamunta janniŋ n na wuccoo ɲiŋ a be baŋ na. N mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko n si kuu jamaalu ke noo meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta. Anduŋ wo ɲaama faŋ karte fayi kuwo, n maŋ futa wo tunkuŋo to. Niŋ n futata jee, n mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko n be a kankulaa la le fo n be loo la le fo n maŋ taa loo la, a ye a yitandi. A ko a ye ko bari saayiŋ de, n mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko n buloo be mutariŋ ne. N buloo be mutariŋ meŋ na, wo le mu ka dookuwo ke n na moolu ye, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le nte sii palaasoo to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama kabiriŋ a be a ɲaa fayi kaŋ yiriwaa kuwolu to meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le ke KM. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ Mayor Talib Bensouda, i ko a ye yitandiroo ke ka a fo 2017, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ate naata ka makaamoo taa ate ɲiŋ KMC, pour ka ke jee la mayor ti, i la depensoo bee taata kaaɲaŋ dalasi miliyoŋ 100 le fee. Bari a ko saayiŋ de, i ye yiriwaa baa soto. Bayiri 2022 saŋo, i la depensoo taata kaaɲaŋ dalasi miliyoŋ 300 le fee, a ye a yitandi. Anduŋ saayiŋ de, ɲiŋ saŋ kutoo ka naa bula meŋ kono, i la depensoo taata kaaɲaŋ dalasi 438,000. Ate, miliyoŋ 438,000. A ko a kaaɲanta wo le fee, a ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kamunta wo mu yiriwaa le ti. Yiriwaa baa ye wo le naa feŋ na ate ɲiŋ KMC la depensoo la karoo la. Anduŋ niŋ i ye a je i ye wo ke noo, nakariyaa niŋ tapalaa ye wo le kele noo, ka dookuulaalu soto meŋ ye a loŋ ko i ɲaa be looriŋ, pour ka a je ko de dookuwo meŋ ye i sii jee ka wo ke, a ye a yitandi. Mayor Bensouda kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i be a tara la ko de, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye dookuulaalu soto jee, mennu ye a loŋ ko i wakiilita, anduŋ i bambanta fanaŋ, i ye i la dookuwo noo, pour ka a je ko de, i ye yiriwaa naa feŋ na ate ɲiŋ council jee, anduŋ i ye dookuu bundaa ɲiŋ, meŋ mu council ti, i ye wo le je, i maŋ i faŋo je, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, i ka meŋ je ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, wo le mu jeeriɲaa ɲiŋ ti. Jeeriɲaa ɲiŋ mu meŋ ti, wo le mu pour ka a je ka dinkiraa ɲiŋ ka a yiriwandi. Anduŋ wo ɲaama kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko wo mu itelu la fansuŋ kuwolu ti, i ye wo tu kooma walla i ye siŋo loo wo kaŋ, i ye ɲaa loo council la yiriwaa kaŋ, wo le ye a tinna n taata noo ɲaato, a ye a yitandi. A ko council is working on municipal roads. I be a tara la ko de, a ko ɲiŋ council meŋ ye a loŋ ko wo le mu Kanifing Municipal Council ti, a ko saayiŋ de, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be i ɲaa loo a kaŋ ne, aniŋ pour ka dookuwolu ke. Daameŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka siloo doolu dookuu, meŋ ye a loŋ ko 8 kilometers, meŋ ye a loŋ ko a bi taa kaaɲaŋ na kilometer 8 siloolu, i be lafi la ka wo dookuu, siloo miŋ ye a loŋ ko faŋ a be jii bori dulaa fanaŋ soto la le, a ye a yitandi. A ko, we have realized that my first 5 years in office, i be a tara la ko de, n na ɲiŋ sanji 5 foloo, n ye a loota meŋ kaŋ baake, wo leŋ ka a je ko de, ate ɲiŋ baliti kuwo, n be wo baŋ noo la ɲaameŋ, a ye a yitandi. A ko wo le ye a saabu ɲiŋ jaari saŋo, depansoo kabiriŋ m be a hayma kaŋ, ŋa sila dookuwo doolu fanaŋ bula jee, Bensouda be a yitandi kaŋ. Talib Ahmed Bensouda, ate le mayor ti Kanifing Municipal Council, kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko a be soobeeyaariŋ, anduŋ a be wakiiliriŋ fanaŋ puru ka a je ka dookuwolu ke, dookuwolu miŋ ye a loŋ ko i be ke kuu la, anduŋ i be beteyaa la fanaŋ baake. A ko a be kono puru ka a je multi-million library, aniŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ library karaŋ dinkiraa le wo ti, garbage transfer station, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lemu ate ɲiŋ de mbalitoolu, i be ka i bondi dinkiraa le wala ka i bondi ɲaameŋ, i be ɲaameŋ ka i faliŋ. Aniŋ fanaŋ project koteŋolu miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ, a ko a be ke la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Meŋ je ko a ka radio station o ke ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a ye a yitandi. The whole project include the tricycle project. I be a tara la ko de, ate ɲiŋ moto siŋ saboo, project o miŋ ye a loŋ ko wo be Ebo Town ne. A ko wo be council cost la, wala council be kodoo meŋ dundi la wo kunto, wo bi taa kaaɲaŋ na dalasi miliyoŋ 100 fee, a ye a yitandi. A ko fannaa koteŋo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta 16 more. Wa i be a tara la ko de, moto 16, miŋ ye a loŋ ko wolu mu dookuu motoolu le ti, i be wolu saŋ kaŋ ne. I be a je la wooro be tara la wolu kono. Wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la ɲiŋ baliti motoolu le ti. 10 be tara la jee, miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la pick-upolu le ti, a ye a yitandi. Bensouda kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko a be dookuwo ke kaŋ baake, puru ka a je ko de, i be buŋolu soto noo la ɲaameŋ. Buŋo miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be wolu loo la le, puru ka moolu dahandi, mennu ye a loŋ ko wolu le be tundoo ɲiŋ kaŋ. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko luwaasoo daa koleyaata baake. Bari taa niŋ naa fanaŋ na karoo la, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ transport ti, a ko compagnie ɲiŋ mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ye wo loo le. Wo be mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be moolu la bataa ɲiŋ, a be a tara la baake. I la 2023 budget, meŋ mu ɲiŋ ɲaanaalaa ti, a ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ate ɲiŋ council, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be daalu landi kaŋ jee, wala ka kodoo dundi jee, puru ka a je ka bosoolu ɲiŋ ka i daa sooneyandi, a ye a yitandi. We are targeting about 50 buses to run in KM. Saayiŋ n na hamoo mu meŋ ti wo le bosi 50, ka wo soto ate ɲiŋ KM dammaa to, meŋ mu Kanifing municipality ti, meŋ ye a loŋ ko wolu be bori la, puru ka moolu la taa niŋ naa ka a sooneyandi, i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama le i ko Talib Bensouda, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a kuwo condemn, wala a ye a kuwo ɲiŋ bayi baake, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko i ye tombondiroo ke moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be council jiibee la, niŋ kariti fayoo ka naa sii, a ye a yitandi. A ko ɲiŋ niŋ luwaa foota ɲoo koo le, bayiri niŋ i ye a jiibee, kuu le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, a maŋ ke komi nte be silariŋ ne ko moo le kana nte konti bo. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be a tara la, m maŋ tara silariŋ de. Komi n ka a fo ɲaameŋ, a ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ɲinnu mennu ye a loŋ ko i ka moolu tomboŋ puru i ka ntelu la makaamoo jiibee. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i ka keeɲaa meŋ tiliŋ peresidaŋolu la, i ka keeɲaa meŋ tiliŋ dipiteolu la, wo keeɲaa kiliŋo ɲanta ka wo le tiliŋ ntelu la. Bayiri m be lafiriŋ ne i ye m buuɲaa, a ye a yitandi. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a balanta tuumiroolu la, miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le faamaa, ko a ka konturaalu wala dookuwolu, a ka i diyaa baadiŋolu le la. Bensouda kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i be a tara la ko de, dookuwolu miŋ ye a loŋ ko a ka wolu le ke, dookuwo ɲiŋ ka ke niŋ lankenemoo kono le, a ka ke niŋ tiliŋo kono le, wo le faŋo ye a saabu National Audit Office, bundaa meŋ ka konti booroo ke, a ko wolu ye a fo i ye le ko atelu la ɲiŋ council de, meŋ mu Kanifing Municipal Council de, ali tilinta baake, ali la taamandiri ɲaa keekuuta, niŋ i naata naŋ ate ɲiŋ dookuwo ali ka a dii ɲaameŋ, a ye a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate be ke la mayor ti ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council, i be a tara la ko de a baamaa, wo le faŋo mu nuŋ lawyer ti ate ɲiŋ council ɲiŋ ye, a ye a yitandi. A ko kabiriŋ ate naata, meeting foloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le kumandi, a ye a fo i ye le ko a baamaa la contract miŋ ye a loŋ ko a niŋ council ye wo le soto, a ye a buruka wala a ye a terminate. Bayiri niŋ i ye a jiibee faŋ, a ko a ye wo ke daameŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ a miira, a bi taa wala a maŋ taa ke la puru ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka taa ka contract dii a baadiŋolu la, Bensouda be a yitandi kaŋ. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko the people of KM should trust me. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta moolu meŋ be KM, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i laata n na le. Anduŋ wo ɲaama moo morondiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye kuu wo kuu soto, ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ tiliŋ, wala ŋa jenke ke kuu kono, m be i maarii tontoŋ na ka a fo i ye seedoolu bondi, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko i be a tara la ko de, a la council miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Kanifing Municipal Council de, dalasi 200,000, i ka wolu dii counciloolu la puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka a dii i la puru ka i la deemaa wala ka i deemaa wala niŋ a tara nuŋ ko i lafita ka katakundiŋolu ke i la maafaŋo ɲiŋ na, a ye a yitandi. A ko KM is the only council are doing that in this country. KM leŋ counciloo dammaa wala council dammaa ti meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ siifaa ke ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, ate be a yitandi kaŋ. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo leŋ Bensouda miŋ ye a loŋ ko wo leŋ mayor ti Kanifing Municipal Council, a ko niŋ i ye a je a be kafu la President Adama Barrow ma, wo leŋ UDP aniŋ NPP wolu kafuta ɲoo ma le, wala i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko fatamfansoo meŋ be i dammaalu teema, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a baŋ, a fintita Standard bala. Hani bii ɲiŋ kibaari kiliŋo, Buba Sanneh Njie ate fanaŋ diyaamuta, a ko Bensouda, a man who disappear from his party and ignore his role. A ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a filita a la party kono le, anduŋ faŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a ɲaa laa a la dookuwo kaŋ. Buba Sanneh Njie ate be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko kabiriŋ December karoo tili 4 karte fayoo meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko Bensouda a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate lemu National Organizing Secretary ti United Democratic Party. A ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ dookuwo meŋ meŋ be a bulu wo party to, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaa laa wo kaŋ ne, wala a maŋ tara ka a ke a ɲaama a yitandi. A ko anduŋ faŋ wo naata naa wakiili le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko parliamentary election o meŋ mu député karte fayoo ti, kabiriŋ UDP ye gaɲee domandiŋ soto wo to, wo waatoo le wo fintita naŋ a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ko kabiriŋ député karte fayoo be keriŋ, Bensouda mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ko wo maŋ kampaaɲoo ke hani moo kiliŋ ye, meŋ ye a loŋ ko wolu mu UDP la candidateolu le ti, meŋ loota a yitandi. The central point is, meŋ ye a loŋ ko wo lem kuwolu be looriŋ meŋ kaŋ, wo lem de a ka munta, political party a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke puru moo kuŋ kiliŋ naa ti, moo bee le, a ɲanta ka ke moo bee kuwolu ti a yitandi. Serving in the executive is to advance the party philosophy. Puru ka tara kuntiyolu kono party ɲiŋ kono, party la jeeriɲaa aniŋ i la taamandiri siloo, i ɲanta ka taama wo le la a yitandi. A ko wo ɲaama politikoo kono, waatoo doo bi jee, boyoo bi jee le, gaɲee fanaŋ bi jee a yitandi. A ko bayiri meŋ je ko UDP la kuntiyo, meŋ mu Ousainou Darboe ti, i be a tara la ko siiɲaa luulu wo be loo kaŋ, anduŋ i ye a boyi wo bee la le. Bari wo bee ɲaama a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ i foɲo. Bayiri a ye a je ko politikoo be a la baluwo le kono a yitandi. A ko Bensouda ye sinfaa ɲaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa korontoo kono, puru ka President Adama Barrow congratulate wala ka a kontoŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko wo ye karte fayoo gaɲee. A ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ nuŋ, wo ye a tara a la party meŋ mu UDP ti, wo le balanta ate ɲiŋ karte fayoo ɲiŋ na le a yitandi. A ko wo ka meŋ yitandi wo lem, Mayor Bensouda, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la mayoryaa siiraŋo, wo le faŋo ye a suula, anduŋ wo ɲaama faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a la taamandiri ɲaa, wala party ɲiŋ be looriŋ siloolu niŋ sartoolu meŋ kaŋ, meŋ mu UDP ti, a maŋ tara ka baara wo la. Buba Sana Njie ye a yitandi, bari kibaaroo ka meŋ fo, a kumata, a ko Bensouda, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a yeemanta UDP kono, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i boyita. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i boyita, ŋa continue kibaaroo la biriŋ m bota Standard bala, ŋa Point newspaper cika. I ko kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ Keɲe Bio aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ wo siifaa la meŋ mu sand mine ti. A ka bataa kuwo aniŋ tooroo meŋ laa moolu la baluwo aniŋ baluuɲaa kaŋ. A seneyaata koteke de tumoo meŋ na dindiŋ fula foota i niyo la Gunjur araba luŋo la walla araba luŋo la mu karoo tili 28, 2022, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kawsu Dabo aniŋ Ibrahima Jammeh, ɲinnu bee bota Gunjur le. Sanji 9, ɲinnu moo fuloo bee wo le soto. Anduŋ i ko kafuɲoolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko itelu le ka taa, wolu le tuta dinkoo kono tumoo meŋ na Keɲe biilaalu ye dinkoolu mennu siŋ wo dulaa to, meŋ mu sand mining ti, i ye a yitandi. The boys were the children of Falaji Dabo. I ko ɲiŋ kambaaniŋ diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le banta, Falaji diŋolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko Gunjur diŋo le mu, bari ate be sabatiriŋ daameŋ wo le United Kingdom ti, Angleterre bankoo kaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ continueta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko Point ye a soto, i ko dindiŋ naani bi jee miŋ ye a loŋ ko i bota wo dulaa kiliŋolu to, walla area kiliŋolu la miŋ ye a loŋ ko wolu lem Gunjur ti. Wolu le taata ɲiŋ dulaa to miŋ ye a loŋ ko i ka Keɲe Bio ki jee, meŋ mu sand mining ti, puru i ye cross jee ka taa musoolu la gaadinoo to, miŋ ye a loŋ ko a be wo kooma jee, i ka ɲiŋ Keɲe Bio ke daameŋ, i ye a yitandi. They have been called for the stop of illegal sand mining. Kumandiroo be ke kaŋ waatoo bee la, puru ɲiŋ Keɲe Bio miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke ɲiŋ dulaalu to taariŋ, sako ɲiŋ coastal saatewolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be Kombo, puru a se daŋ, bari niŋ i ye a juubee fo a ka mantooroo jamaa laa siidaalu kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ jee, i la baluwo aniŋ i la baluuɲaa, i ye a yitandi. Wo kamma la i ko ɲiŋ dinkoolu miŋ ye a loŋ ko i ka a siŋ jee, i ka a bula wo ɲaama jee, a tara i buka feŋ ke a la, miŋ ye a loŋ ko wo le be moolu tanka la puru ka bula jee. Waati nafa moo jamaa bi jee, a ka i bula problemoo kono, sako ɲiŋ samaa kono. Niŋ samaa keta fo a faata, moo buka a loŋ ko dinkoo le bi jee walla i buka a suutee, dinkoo ɲiŋ be maafaŋ jumaa le. Jamaa bi jee faŋ niŋ i naata, a ka a tara faŋ i ka bula a kono, a tara faŋ wo le ka ke i la tuuneŋo ti. Ɲiŋ dindiŋ fuloo miŋ ye a loŋ ko sanji 9 i ye wo le soto, i ko i bee niyo tuta jee araba tambilaa, Gunjur saatoo kono, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Bai confirms police arrest, blame Du Sano. SDN wo le ye a safee, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na i ko Bai Sankare miŋ ye a loŋ ko faasaarulaa le mu a ti National People's Party. Anduŋ faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a faramansanta loodulaalu to miŋ ye a loŋ ko a ka wolu le taa party ɲiŋ kono meŋ mu NPP ti. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a sabatindi ko ɲiŋ weekend tambilaa, poliisoolu keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta le, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ weekend o miŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, Bai Sankare a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la mutoo fota le nuŋ ate ɲiŋ jamaani labaŋ bundaa to. Bari ɲaato domandiŋ poliisoolu ye wo kumoo bayi le, i ye a yitandi. Bayiri i ko ate be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na, meŋ mu police PRO ti, Cadet ASP Binta Njie. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ko Bai Sankare i maŋ a muta nuŋ de. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kumandi le puru ka naa ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo ye duŋ a niŋ poliisoolu la dookuulaalu teema, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ ɲiŋ kibaari bundaa ye, Mister Sankare, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, i ko a ye wo kumakaŋo ɲiŋ a ye wo bayi le. Ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke i ye a kumandi ɲininkaaroo la de. Poliisoolu keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta le, a yitandi. I was arrested by the police Special Investigation Unit. N mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko poliisoolu la investigation unit, meŋ ka kisikisiroo ke, i la kuntiyoo Pa Alieu Jawara aniŋ moo koteŋolu, wolu le keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye nte muta. Anduŋ i ye n muta daameŋ wo le mu n na suwo kono ti Faara to, a yitandi. Filindiri kumoo leŋ anduŋ a maŋ sabati ko i ye nte invite ɲininkaaroo la, a yitandi. Bayiri ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i naata n na suwo le kono. Anduŋ i ye n bondi jaŋ, i ye n samba fo poliisoolu la kundaa baa to meŋ be Banjul, a yitandi. Bai Sankare kabiriŋ ate be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na, a ko there is no way, a te ke noo la wo ɲaama, ka a fo poliisoolu la wo simfaaɲaa ka naa moo kamma fo a la suwo kono, i ka wo kumandi ko i naata i ye a kumandi le puru a ye taa ɲininkaaroo ke, a yitandi. A ko a maŋ ke wo ti de, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye ate muta le wala i ye ate arrest le. Niŋ a tara nuŋ ko a maŋ ke mutaroo ti, muŋ ne ye a tinna i bi naa a nooma fo a la suwo kono, a yitandi. Kabiriŋ a be kuma kaŋ ɲiŋ kibaari bundaa ye, a ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n si a sabatindi noo ali ye le ko ɲiŋ weekendoo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita, poliisoolu ye nte muta le wala i ye nte arrest le. Anduŋ faŋ i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye n muta daliiloo meŋ kamma, wo le ko audio doo bi jee miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le bondi 2017 saŋo, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ President Adama Barrow la, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be a bala, a yitandi. Sankareh kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko poliisoolu de, i keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la loodulaa faliŋ. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko wolu ye a loŋ de ko ate la ɲiŋ audio ɲiŋ, kabiriŋ 2017 saŋo le ate ye a bondi, a yitandi. Ŋa poliisoolu ɲiŋ ŋa i ɲininkaa le. N ko i ko jumaa le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wo le ko ali ye ali ɲanta ka nte muta le? Fo President Barrow le ye a fo ali ye baŋ, wala poliisoolu la kuntonkoo wo le ye a fo ali ye? Bari a ko ɲiŋ moo mennu ye a loŋ ko wolu le ye a muta, i ko a ye hani de, ɲiŋ moo fuloolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le bee too fo, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ko ŋa i muta de, a yitandi. Bari de, Bai Sankareh ko kabiriŋ ate ye kisikisiroo ke, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate naata a tara ko, a ko duusaanoo wo le be ate la mutoo kooma de, Bai Sankareh be a yitandi kaŋ. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a ko the authorities miŋ ye a loŋ ko wolu le mu kantiyolu ti, a ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu lafita ka ate deyindi le. Bari wo bee ɲaama, ɲiŋ simfaa ɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, wo maŋ taa tinna ate ye i deyi de, i ye a yitandi. I ko meŋ ye a loŋ ko a ka munta, a ka moolu jelendi politikoo la karoo la. Anduŋ fanaŋ ate mu NPP la kanuntewo le ti. Politicienoo le fanaŋ mu a ti, Njai Manneh. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Bai Sankareh la ɲiŋ muta kuwo, kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ate ye a buloo coodi President Adama Barrow la de. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, poliisoolu aniŋ i la kuntiyolu bee be meŋ koto, wo mu President Adama Barrow le ti, a yitandi. Wo ɲaama a ko niŋ ɲiŋ simfaa ɲaa siifaa wo taata Bai Sankareh kamma, a ko moo ɲanta ka i buloo coodi meŋ na, wo le mu President Adama Barrow ti, i ye a yitandi. Kibaari taalaa ko a be a kata la ka diyaamu duusaanoo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ tuumiroo la, Bai Sankareh ye meŋ fo ko a la mutoo, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le be a kooma. A ko duu le be a kooma? A ko a ye ɲiŋ poliisoolu ɲininkaa, ko poliisoolu de ko jumaa le ko ali ye n muta, poliisoolu ko a ye ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, i maŋ a fo a ye jumaa le ko i ye a muta, fo IGP ye i ɲininkaa fo wo le ye a fo ali ye baŋ, i ko a ye ko hani, President Barrow le ye a fo baŋ, a ko i ko a ye ko hani. Bari Bai ko ate faŋo naata a faŋ suŋ kisikisiroo ke. Kisikisiroo ɲiŋ wo naata a yitandi a la ko duusaanoo, a ko wo le be ate la mutoo kooma, a be a tuumi kaŋ. Bari kibaari taalaa ko a be a kata la a ye futa duusaanoo ma, ka a ɲininkaa ɲiŋ tuumiroolu la miŋ ye a loŋ ko Bai Sankareh be wo le fo kaŋ a ma. Duusaanoo, ko Bai ye i tuumi de, saayiŋ i fanaŋ ye i faŋ seneyandi. Ŋa continue kibaaroolu la, biriŋ n bota wo kibaaroo to, ŋa Voice newspaper cika, i la kibaari taalaa Ɲimma Silla, wo le ye a safee ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu karamudoo taaliboolu ti mennu be Gambia College, ɲiŋ weekendoo meŋ tambita, i ye i la wosoo yitandi problemoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le taki sokondiŋ naata karambuŋ joolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be wo karambuŋo to college, i ye a yitandi. Mariama Gassama miŋ ye a loŋ ko karamudoo taaliboo le mu a ti ɲiŋ dulaa to, a la niikuyaa yitandi kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ naafuloo la, i ka meŋ duŋ karambuŋ kunto. A ye a fo faŋ, a ko karamudoo dindiŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i be Gambia College, a ka munta i be bataa kuu baa kono meŋ be dendiŋ i la school fees la. Bari jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i buka a soto noo. Speaking to this medium, biriŋ i be diyaamu la Voice newspaper ye, Mariama ko de, a ko moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i be bataa kuwo kono de. Jamaa bi jee faŋ i la karambuŋ to taa buka ke noo feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka continue. Bari moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i be taa kaŋ Gambia College, family le be i bulu walla dimbaayaa le be i bulu, miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ na kuwolu be laariŋ itelu le kaŋ. Wo ye a tinna faŋ jamaa bi jee, kabiriŋ i ye karambuŋo lafaa, walla i ye jooroolu naa fee karambuŋo to, meŋ be Gambia College, jamaa bi jee i buka karambuŋ joo soto noo, a yitandi. The tutors here is getting out of hand. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ karambuŋ joolu to, a ka munta a be lanna tambi kaŋ ne saayiŋ de. Bari moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, ntelu buka karambuŋ soto noo, joo soto noo, n be mansakundaa kumandi la, n be kumandoo ke la mansakundaa la, ko a ye ntelu fanaŋ na kuwolu juubee de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ ntelu buloo maŋ koo beŋ, niŋ i ye ɲiŋ siifaa laa ntelu kaŋ, m be wo bo la mintoo le, a yitandi. Not all of us go out to the media. A maŋ ke ko ntelu bee le ka finti ka taa kibaari janjaŋ bundaalu to, ka n na ɲiŋ bataa kuwo saata jee. Bari i si a loŋ, walla i ye a loŋ, i maŋ a loŋ, moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ karambuŋo to jaŋ Gambia College, wo bataa kuu kiliŋ wo le be laariŋ ntelu bee kaŋ. Jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i bi jaŋ, i taata media, i maŋ taa media, n ka ɲiŋ problemoo le soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ karambuŋ joo la. Aissatou Jallow miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu karamudoo taaliboo le ti jee, a ko de, a kafuɲoo bi jee dumandiŋ keres, wo la karambuŋo si tiɲaa. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, bataa kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ karambuŋ joo la, wo ye a batandi baake. How do you expect us to pay? I be a loŋ na ɲaadii walla ntelu be karambuŋo joo la noo ɲaadii le? Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a be karambuŋo to, a be miira kaŋ, nte be ɲiŋ juloo joo la ɲaadii le? Hani karambuŋo faŋ walla karaŋo faŋ, wo te ke noo la, bari faŋ ate ka miiroo meŋ ke, wo le m be ɲiŋ karambuŋo joo joo la ɲaadii le, a be wo le miira kaŋ, ate te karambuŋo joo noo la, walla a te karambuŋo paasu noo la, a yitandi. Wo kamma la, a ye mansakundaa kumandi, a ko i ye juubeeroo ke kuwolu to de, meŋ be dendiŋ ɲiŋ karambuŋ joo la, miŋ ye a loŋ ko wo le be college. Ibrahima Ceesay miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu karamudoo taaliboo le ti, a ko juloo be a la meŋ taata fo dalasi 500,000, a maŋ a joo noo hani saayiŋ. Wo kamma la a ko a be kumandoo koteyaŋ na koteke, mansakundaa ye naafuloo dundi karaŋo kuntoo de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, itelu la education meŋ mu i la londoo ti, a ka munta a be naasiriŋ baake bankoo kaŋ jaŋ. Jamaa bi jee i buka karambuŋ joo soto noo, sako Gambia College i ye i la wo si wo yitandi. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa kibaari labaŋo dundi a ko, "Signs were written vividly for everyone to see. Essa Njie comments on CA NPP alliance." Mustapha Ceesay wo le ye a safee, Kerr-Fatou, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko political science lecturer meŋ be University of the Gambia, Essa Njie, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a ko moo jamaalu bi jee a ka munta a maŋ i tereŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Citizen Alliance aniŋ NPP i la kafoo ɲoo ma, a ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ i tereŋ. Bayiri taamanseeroolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i meeta fintiriŋ ne ɲiŋ moo fuloolu la karoo la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama ɲiŋ kuwo ɲiŋ maŋ taa fo la a ye n tereŋ ne. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i be politikoo kono wala i mu korosirilaa ti bankoo ɲiŋ kaŋ, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be a loŋ na ka tambi ɲiŋ alihaaloolu la miŋ ye a loŋ ko wo le keta Citizen Alliance aniŋ party ɲiŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le keta jee. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo si a kumfaa noo le. Kodi a ka munta ɲiŋ fannaa fuloo be, a ka munta ɲiŋ kuwo ɲiŋ i kambenta a la le, wala a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i benta teema le, meŋ be dendiŋ i la ɲiŋ baadiŋyaa kutoo la, a ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ Kerr-Fatou ye waatoo meŋ na dimaasi luŋo, Essa Njie i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko taamanseeroolu ye i faŋ yitandi le, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a ka munta Ismaila Ceesay, meŋ ye a loŋ ko wo le mu CA la kuntiyo ti. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la keeɲaa to aniŋ a la fo kumoo to, i be a loŋ na ko de a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ simfaa ɲaa a be a taa la le, a ye a yitandi. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ maŋ ke nukuŋ kuu ti de. I be a tara la ko de a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Ismaila Ceesay miŋ ye a loŋ ko wo le mu doctor ti, a la behavior wala a la keeɲaa aniŋ kuma kalimoolu miŋ ye a loŋ ko a ka wolu le fo sakuntuma kabiriŋ a finta nuŋ Kerr-Fatou koomanto, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo ye yitandiroo ke ka a fo de Ismaila, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a bi naa sawuŋ na, wala a niŋ President Adama Barrow la party be kafu la ɲoo ma le, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a je m be a fo la ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a te mee la baake a be sawuŋ na, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a naata nuŋ programoo ɲiŋ to, a ka munta a ye dookuu kende baa, a ye wo le ke mansakundaa ye, wo le ka kuma kendoolu fo mansakundaa la kuwo to, a ye a yitandi. It was there, everybody knew it. A be nuŋ jee le, moo bee ye a loŋ ne. Bayiri niŋ i ye a jiibee, Ismaila ye meŋ fo wo le mu ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta ate be kumakaŋolu fo la President Adama Barrow ye tumoo meŋ na, a ko wo tumoo ɲiŋ na ate mu dindiŋo le ti, wala a hakiloo maŋ a baloo faa baake, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a tententa ka a yitandi de, bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, koomanto nuŋ Doctor Ceesay, i ko ate ye a fo nuŋ President Adama Barrow ko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ fahaamuroo soto mansakundaa ka taama ɲaameŋ, anduŋ londoo fanaŋ maŋ tara, londi siiriŋo fanaŋ maŋ tara a bulu, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a faramansanta ka kacaa politikoo la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ, Essa Njie, i ko a ko Doctor Ismaila Ceesay, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo la kumakaŋo, ka a fo a mu dindiŋo le ti, aniŋ a maŋ fahaamuroo ke kuwolu ka taama ɲaameŋ. Wo waatoo meŋ na a ka a fo President Adama Barrow, ite maŋ fahaamu ko dookuwo ɲanta ke la ɲaameŋ, aniŋ kuu koteŋolu. A ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara laariŋ wo ɲaama. A ko duŋ Ala kamma, daa Doctor Ceesay mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo kumoo ɲiŋ a ɲanta a tu la jee le. Bayiri niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko tumoo meŋ na Doctor Ceesay ka wo kumoo fo President Barrow ye, wo tembe i ye a tara a siyo be sanji 43. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ a be wo kumakaŋo fo kaŋ, anduŋ niŋ i ye a jiibee, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a karanta, londoo danta daameŋ, meŋ mu PhD ti, a ye wo le karaŋ. Anduŋ wo bee ɲaama, wo ɲanta ka a la hakili yiriwaa ɲiŋ, a ɲanta a lafaa la baake. Bari nuŋ karaŋo la lambuloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le karaŋ, wo le mu political science ti, miŋ ye a loŋ ko wo faŋo be dendiŋ politikoo la kuwolu la aniŋ kuu koteŋolu meŋ sujita wo fannaa ɲiŋ na. Wo ɲaama a taamata duniyaa kono le. Wo la puru wo ɲaama ka a fo, wo tembeŋ meŋ na ate be President Adama Barrow, a be a dooyaa kaŋ ko wo tembeŋ na ate be dooyaariŋ ne, wala dindiŋo le mu a ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ka munta hakiloo maŋ a fatee faa, a ko kuwo maŋ tara wo ɲaama de, a ye a yitandi. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko Doctor Ceesay, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be a hakiloo burandi la, ka a fo a ye ko Thomas Sankara. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be ɲaatonkayaa taa kaŋ Burkina Faso, wo ye a tara a siyo be sanji 33 dammaa le to, a ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ wo tembeŋ na, a ka munta Doctor Ceesay la faŋo siyaata wo ti, a ye a yitandi. Anduŋ a ye miiraliyaa kendoolu, a ye wolu le yitandi, ko a be Burkina Faso, a be jee faliŋ na, a be kuu jamaalu ke la jee, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ yiriwaa la karoo la, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be a la mansaayaa juloo kuntu sutuŋ na wo dinkiraa ɲiŋ to, a ye a yitandi. Wo bee ɲaama, a ko moo meŋ je ko Steve Biko, wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko anti-apartheid campaign, wala apartheid campaign, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, a ka munta keloo la a ye meŋ ke nuŋ South Africa, wo ye a tara a siyo be sanji 17 dammaa le to, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be wo ke la. A ko hani Emmanuel Macron, miŋ ye a loŋ ko wo le mu France la president ti, a siyo be sanji 40 dammaa le to. Anduŋ wo ɲaama, banku sembemaa meŋ je ko France, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be jee ɲaatonkayandi kaŋ. A ko wo ɲaama Doctor Ceesay, a la wo kumoo ka a fo, a ka munta kabiriŋ ate be President Adama Barrow, ka a je ko wo maŋ fahaamu a te bankoo samba noo la, ka a fo a be duŋ dindiŋyaariŋ ne. A ko a la wo kumoo ɲiŋ faŋ maŋ naa de, ate ye a yitandi. Doctor Ceesay cannot claim to be young and naive at the time. Doctor Ceesay te a fo noo la ko ate be dooyaariŋ ne, anduŋ a ko wo tembeŋ na, a maŋ fahaamuroo soto kuwolu ka taama ɲaameŋ, a ye a yitandi. Kuwo ɲiŋ a ka munta a fota le doroŋ, anduŋ a fota le fanaŋ, Essa Njie ye a yitandi. Essa Njie miŋ ye a loŋ ko i ko a bota Badibu, aniŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a bota Tallinding ne aniŋ Kiang. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke. A ko the silence of Citizen Alliance Party. Aniŋ i ye a jiibee Citizen Alliance la party la deyoo, kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, feŋolu la daa koleyaa, tankabaliyaa la kuwo, aniŋ kuu koteŋolu miŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo bee ye a yitandi le ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ pareeriŋ ne puru i niŋ President Adama Barrow ye kafu ɲoo ma. Bayiri kuu jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, luwaa tiɲaa niŋ nakareyaa la karoo la. A ka munta de, CA buka moolu ti miŋ ye a loŋ ko i buka kumandiri ke kibaari janjaŋ bundaalu la, puru ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka naa ka wo diyaamu wo fannaa ɲiŋ na a yitandi. A ko ɲiŋ ka meŋ yitandi doroŋ, wo le Citizen Alliance. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ waafi ate ɲiŋ NPP ma. Jump the ship to join NPP. I sawunta kuluŋo la, i ye i fayi jiyo kono a yitandi. Wo ɲaama faŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la ɲiŋ simfaaɲaa a ka munta a maŋ nte terende. Bayiri moo jamaalu bi jee, i bee ye a je le ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a bi naa kaŋ ne. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko de, Doctor Ismaila Ceesay, miŋ ye a loŋ ko wo le Citizen Alliance la kuntiyo ti, i ko sibiti luŋo a fintita daameŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo la kuntiyo benta meŋ mu President Adama Barrow ti. A ko CA aniŋ NPP ye alliance wala ye kamfuɲooyaa kutoo ye wo le sunkuru, miŋ ye a loŋ ko i ye a londi meŋ kamma, wo le 2023 local government election, miŋ ye a loŋ ko wo le mansakundaa karte fawo meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ jaari saŋo, wo le ye a saabu ye baadiŋyaa kutoo ɲiŋ ye a sunkuru. Bari Essa Njie ko puru CA aniŋ NPP la kafoo ɲoo ma, a ko a maŋ ate terende, taamanseeroolu be nuŋ banta jee le, moo bee ɲaa be a la. Ko taamanseeroolu bi jee le puru moo bee ɲaa be meŋ na. Waatoo meŋ bi jee daŋo doo ata m be kankulaaroolu dundi la wolu to janniŋ m be finti la. Join Hands to Save a Baby, mennu ye a loŋ ko i ye i buloo kafu puru ka dindiŋolu tankandi aniŋ musu kafoolu aniŋ musoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ. I ko i be fundraising baa ke la i niŋ Jaliba Kuyateh and Kumare Band, mennu ye a loŋ ko i be a ke la bankoo kaŋ. I ko i ye kodoo meŋ soto jee, 80% i be a bee duŋ na musoolu la taaɲaatoolu to bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ i la jiriwaa kuwolu, i la kafoolu kono taariŋ taariŋ, 40 walla 20% doo, i be wo samba la daameŋ to wo le mu Blood Transmission Department. Ka moolu maakoyi mennu ye a loŋ ko wolu le ka faa yeloo la, i be a je la ko moo mennu ka faa yele kuwo la karoo la, aniŋ kuu koteŋolu, i se daŋ ke wolu fanaŋ na bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ fundraising meŋ ye a loŋ ko wolu le be a kooma, wo le mu Farato Fasaari kafoo mennu be Farato New Town, a be ke la October karoo tili 7 le, 2022. Wo kamma la, i ye ɲiŋ kankulaaroo i be a sindi la moolu ma mennu ye a loŋ ko n ka naa wolu le faalee teŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le mu invited VIP ti. Mothers of the Night, mennu ye a loŋ ko i ye baayaa dii wolu le la wo suutoo la, wolu le mu Fatou Sow alkaaloo meŋ be Farato, Fatou Seen Sabally meŋ be Finland, Tuku Jallow, wolu le mu Mothers of the Night. Fathers of the Night be ke la Kemo Ceesay le ti Busumbala, Keba Madi Bojang meŋ ye a loŋ ko a be Jambur le, Buba Jassy meŋ ye a loŋ ko ate be Farato le. Uncles of the Night be ke la Papa Sane le ti, Honorable Musa Amul Nyas, a be ke la, i be a dii la fanaŋ Kemo Fatajo la. Brothers of the Night be ke la Honorable Lamin Mas le ti, Lamin K Sane walla Lamin K Njai, Asan Dur, Umar Kanute. Sisters of the Night be ke la Wude Dafe le ti, Rohiyatu Bato Sanyang, Bintu Kamara, Honorable Maimuna Sise Dabo, aniŋ fanaŋ Rohi Njai. King of the Night be ke la luŋ meŋ, wo luŋ, King of the Night be ke la meŋ ti, wo le mayor ti meŋ be KMC, meŋ mu Talib Ahmed Bensouda ti. Queen of the Night be ke la Teneŋ Dur le ti. Special guest of honor, wolu be ke la Ndey Jiba le ti. Honorable Mohamed Kanute walla Mohamed Kante, député meŋ ye a loŋ ko wo le be Busumbala constituency. Honorable Fatou Cham, député meŋ be Sanimentary constituency. I be Banjul la mayoress fanaŋ meŋ ye a loŋ ko ate le mu Rohey Malick Lowe ti, a fanaŋ be wolu le kono. Usman Bojang meŋ ye a loŋ ko ate be chief guest of honor le kono. Usman Bojang, governor meŋ be West Coast Region. Cherno Ismaila Jallow, ate le mu vice chairman ti Brikama Area Council. Mister Modou Njongan, ate le mu CEO ti, Honorable Yaya Sanyang, député meŋ be Latrikunda constituency. Honorable Sidi Njai, deputy speaker meŋ be bankoo la bantabaa to. Honorable Musa B Suso, deputy governor meŋ be West Coast Region. Honorable Bato Bojang, meŋ ye a loŋ ko ate le mu councilor faŋo ti, Sanyang Ward. Chat of the Night be ke la Aissatou Sanyang ne ti. Kandunku fanaŋ, ɲiŋ programme kiliŋo be ke la jee, a be ke la October karoo tili 14 le, 2022, wo luŋo la. Father of the Night be ke la Alhaji Konte le ti, Daba Nani. Mother of the Night be ke la Aja Yamundaw Yabo le ti. Brothers of the Night be ke la meŋ ti wo luŋ, wo le mu Talib Ahmed Bensouda ti, mayor meŋ be KM. Aniŋ fanaŋ Alhaji S Dabo, député meŋ ye a loŋ ko wo le be Brikama North, Sadio M Dabo, aniŋ Jammeh E K Bojang. Honorable Mamadou Sabally, former Secretary General, Musa B Suso, Deputy Governor meŋ be West Coast Region. Sisters of the Night wo luŋo la, a be ke la Lala Jammeh le ti, aniŋ fanaŋ Nano Touré meŋ be Sibanor, aniŋ Ramu Sabally. Wo luŋ fanaŋ, ɲiŋ programme kiliŋo i be a continuendi la fanaŋ Ɲamina Katamina, a be ke la luŋ miŋ na wo le October karoo tili 21 ti, 2022. Wo luŋ King of the Night be ke la Sol Joof le ti, Brother of the Night be ke la Lang Baba Ceesay le ti, Father of the Night be ke la Lamin Danfa le ti wo luŋo la. Ɲiŋ programoolu ŋa mennu fo ali ye teŋ, a bee be damuta la talaŋ sayi suutoo ka taa wo santo la. Individual ticket ka meŋ kani moolu bulu, wo mu dalasi 200 ti, VIP wo mu 1000 le ti. Bari silver table i be meŋ kaniŋ kaŋ wo le mu 25,000 ti, gold table 35,000, platinum is 45,000. Niŋ i lafita kumakoo soto la ɲiŋ programoo to aniŋ kuu koteŋolu, i la Secretary General kumandi Abdoulaye Jaaju, ɲiŋ nomba la 2016759. Walla i ye program coordinator kumandi Abdoulaye Baji, ɲiŋ nomba la 3773443. Walla i la coordinator, walla i la CEO faŋ kumandi, meŋ mu Ami Jaaju ti, a la nomba la 00447738272963. Programoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le be a kooma, wo le mu Join Hands to Save a Baby, i ko i niŋ Jaliba Kuyateh Andi Kumare Band, i be tuluŋ baake la ɲiŋ luŋolu ŋa mennu fo ali ye teŋ, a be damuta la October karoo tili 7, 2022, Faara to, Faasari Kafoo le be a kooma. Hani bii doroŋ, kankulaaroo to, Kendo Sedikan miŋ ye a loŋ ko wo be Babylon, a ka drive wo le maa ti Babylon garage to, a ko a la moto caaboo wo le jolonta a ma, CDC la wo fensi baa kono ka taa Lamin marché maafaŋo la, caaboo ɲiŋ jolonta a la wo le to. A ko caaboo ɲiŋ kese fula dammaa le miŋ ye a loŋ ko wo le mu moto caaboo ti aniŋ buŋ caaboo miŋ ye a loŋ ko mu kese meseŋolu ti. A ko kabiriŋ kunuŋ ko a be a ɲini kaŋ dukareŋ niŋ meŋ ye wo caaboo ɲiŋ ye a tomboŋ walla i ye moo je miŋ ye a loŋ ko a ye caaboo ɲiŋ tomboŋ, i ye a samba Babylon garage to, i ye a dii safety garage la, walla driver wo driver ye a dii a la jee, a ɲaa be a je la, walla i ye a kumandi a la nomba to, 777-5107, 777-5107, 777-5107. Wo nomba ɲiŋ i ye wo kumandi walla i ye a moto caaboo ɲiŋ i si a samba Babylon, i ye baraka laa a kaŋ i ye a samba Babylon garage to, bayiri a be suulariŋ caaboo ɲiŋ na baake, bayiri a maŋ tara ka a la motoo borondi. Hani bii doroŋ, kankulaaroo ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sheriff Sheikh Samsidin Ibn Sheikh Aba Ibn Cheikhna Sheikh Mahfouz Haidara, a la ɲaatonkayaa koto wolu aniŋ a dookoomaa ɲolu miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sheriff Sheikh Sidat Ibn Cheikhna Aba Ibn Cheikhna Sheikh Mahfouz Haidara, wo fanaŋ dookoomaa miŋ ye a loŋ ko wolu bee be, aniŋ a dookoomaa ɲolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Darussalam, Darul Khaira, Mahmuda, aniŋ fanaŋ Binako, aniŋ taaliboolu bee, wolu le ko i be a kankulaa la jamaa bee, ko a la tili 7 sadaa miŋ ye a loŋ ko faŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kalifoo ti meŋ banta nuŋ koomanto, i ko a la tili 7 sadaa ɲiŋ, a be ke la luŋo meŋ na wo le October karoo tili 7 ti. N be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono, wo le mu taalaa Khalif General ti, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sheriff Sheikh Atab Ibn Sheikh Samsidin Ibn Cheikhna Sheikh Mahfouz, aniŋ fanaŋ a dookoomaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sheriff Buñin Ibn Seydina, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Ibn Samsidin Cheikhna Sheikh Mahfouz, miŋ ye a loŋ ko wolu be daameŋ wo le mu Darul Khair Casamance. I ko wo ɲaama ate ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la President Macky Sall miŋ ye a loŋ ko wo le be Senegal, aniŋ a la mansakundaa bee i be a sindi la wo la. I be a sindi la His Excellency President Adama Barrow aniŋ a la mansakundaa aniŋ Gambia bee. President miŋ ye a loŋ ko wo le be Guinea Bissau aniŋ a la mansakundaa i be a sindi la wo la. President miŋ ye a loŋ ko wo le be Mauritania i be a sindi la aniŋ a la mansakundaa bee. Aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be Mauritanie. Wo ɲaama fanaŋ i be a sindi la president miŋ ye a loŋ ko wo le be Guinea Conakry aniŋ a la mansakundaa bee. I ko wo bee ɲaama fanaŋ ate ɲiŋ kankulaaroo i be a sindi la president miŋ ye a loŋ ko wo le be Mali aniŋ a la mansakundaa bee. King miŋ ye a loŋ ko wo le be Maroc, Mohammed Fourth, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ moolu bee miŋ ye a loŋ ko wolu be Maroc i be a sindi la wo la. Sheriff Malayin Haidara miŋ ye a loŋ ko wo be Maroc le, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le Taniya Brotherhood miŋ ye a loŋ ko wolu be ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to i be a sindi la wo ɲaa. Wo ɲaama kalifoo aniŋ a la dimbaalu miŋ ye a loŋ ko wo le mu Cheikhna Sheikh Sadibou, aniŋ miŋ ye a loŋ ko wolu be Mauritanie le i be a sindi la wo la. PRO miŋ ye a loŋ ko wo le mu Cheikhna Sheikh Sadibou ti, aniŋ fanaŋ Serigne miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Sheriff Sheikh Atkana, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Wo bee ɲaama fanaŋ i be a sindi la miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Ahlul Sunna, miŋ ye a loŋ ko wolu be West Africa le, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu Ahlul Bayt ti, aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wolu bee be West Africa, i be a sindi la wolu bee ma. Wo ɲaama ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la moolu ma, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be Ahlul Bayt Foundation The Gambia, i be a sindi la wolu ma. I be a sindi la Khalif General miŋ ye a loŋ ko, i be a sindi la Khalif General la meŋ be Sangajoor, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Wo bee ɲaama fanaŋ i be a sindi la dimbaa moolu la miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sheriff Hadrame Ibn Sheikh Aba miŋ ye a loŋ ko wolu be Ɲoomi Bakalaar le, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Sheriff Mamina Kaba Koy, miŋ ye a loŋ ko faŋ a be Bundung ne, i be a sindi la wo fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ kalifoo ma miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sheikh, i be a sindi la kalifoo ma miŋ ye a loŋ ko faŋ wo be daameŋ wo le mu, a ka munta Central Africa Republic aniŋ a la moolu, i be a sindi la wolu bee ma. Wo bee ɲaama ate ɲiŋ kankulaari kiliŋo, i be a sindi la ate ɲiŋ jamiyatu, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu kafoolu bee ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Ka kala jamaa kalamutandi ka a fo i ko de, a ka munta i ko kalifoo miŋ ye a loŋ ko wo le banta nuŋ koomanto, i ko a la tili 7 sadaa miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko a be ke la October karoo tili 7 le, n be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, i be jamaa bee buuɲaa to kumandi la jee. Hani saayiŋ, kankulaarolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be m buloo kono jaŋ, m be continuer la, ɲiŋ mu Gammu kankulaaroo ti, Sukuta Jaata Kunda, i ka meŋ ke saŋ wo saŋ, i la ɲaatonkaa koto Alhaji Sheikh Abdou Karim Jaata, Alhaji Tijan Touré, Alhaji Sana Jaata, Lamin Keba Jaata, Mamadou Khalifa Jaata, Aja Senabu Cham, Umi Ndin Touré, Aja Binta Jamme, aniŋ moo koteŋolu ɲinnu ŋa mennu bee fo ali ye teŋ, ɲinnu bee be Sukuta Jaata Kunda le. Kale mutandi la sa, gammoo meŋ ke meŋ mu Mawludu Nabil ti. Ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, a be ke la ɲiŋ sibiti naalaa le, October karoo tili 8, 2022. Wo kamma le ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la Sukuta la alimaamoolu ma, meŋ ye a loŋ ko, Sukuta la alimaamoo ma, Alhaji Umar Bojang, Abubakar Cham, i be a sindi la ate fanaŋ ma, aniŋ Alhaji Usman Mbabata Jaata, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Paramount Chief meŋ be Kombo North, meŋ mu Alhaji Mamadu Bojang ti, a fanaŋ buuɲaa bi jee, Sukuta la alkaaloo Alhaji Kawsu Cham, Mr. and Mrs. Esa Drame, ɲinnu bee be Brufut Phase 1 le. Bari fanaŋ i be a sindi la Mr. and Mrs. Buba Mama Cham ma, Mr. and Mrs. Musa B. Suso, Mr. and Mrs. Lamin Jaata, ɲinnu bee be Sukuta saatewo le kono. Bari fanaŋ i be a sindi la Mr. and Mrs. Usman Dabo ma, meŋ be Brufut, i ye misilimoo bee buuɲaa to kumandi jee. Hani bii kankulaarolu to, a la ɲaatonkayaa koto miŋ ye a loŋ ko wo le Sheikh Mohamed Lamin Haidara, aniŋ fanaŋ Sheikh Yakub Haidara, Ibrahim Haidara, aniŋ fanaŋ Abdul Aziz Haidara, aniŋ dookoomaa ɲolu mennu be Gambia aniŋ Gambia banta la, wolu le ko i be jamaa bee kalamuta la ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke. Ɲinaŋ taa be ke la October karoo tili 8 le. M be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Brikama Kembu jee, ate ɲiŋ sibiti naalaa. Wo ɲaama ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la President Adama Barrow ma, aniŋ a la mansakundaa bee i be a sindi la a ma. President meŋ be Supreme Islamic Council, Sheikh Essa Dabo, i be a sindi la a ma. President meŋ be Rawdatul Majalis aniŋ Rawda bee i be a sindi la i ma. Lawyer Ousainou Darboe miŋ mu party leader ti UDP, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Wo bee ɲaama fanaŋ i be a sindi la Badu Samba miŋ ye a loŋ ko be Kanifing aniŋ a la dimbaalu, i be a sindi la wolu fanaŋ. Bakary Sane meŋ be Brikama aniŋ a la dimbaalu, i be a sindi la wolu. Tala la dimbaa moolu, Yafa Bojang meŋ be Brikama, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Tala la dimbaa moolu, Mamandin Kante meŋ be Sifo, i be a sindi la wolu fanaŋ. Sindi la Ahlul Bayt la, i be a sindi la wolu fanaŋ ma miŋ ye a loŋ ko wo le Sheikh Bawa Dabo aniŋ fanaŋ a la dimbaalu miŋ ye a loŋ ko wolu be Sabu Jala, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Sheikh Musa Jaaju miŋ ye a loŋ ko a be Foɲi Kandonku, i be a sindi la ate fanaŋ. Sheikh Jamilu Sise meŋ be Jaara Tooɲaa Taba, i be a sindi la wo la. Aniŋ taaliboolu bee meŋ be bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta. Wo bee ɲaama fanaŋ ɲiŋ kankulaari kiliŋo i be a sindi la daayira kafoo ma miŋ ye a loŋ ko wo le be Tooɲaa Taba. Daayira miŋ ye a loŋ ko wo be Somale. Daayira meŋ be Brikama. Daayira kafoo meŋ be Serekunda. Daayira meŋ be Kiyaŋ. Daayira miŋ ye a loŋ ko a be Sikunda. Aniŋ fanaŋ daayira miŋ ye a loŋ ko wo be, aniŋ i la daayiraalu bee miŋ ye a loŋ ko wo le Ahlul Bayt la daayiraalu ti meŋ be Gambia aniŋ Senegal, i be a sindi la wolu la aniŋ Casamance. Wo ɲaama i ko ɲiŋ suutoo la meŋ be ke la kawandilaa ti ate ɲiŋ daaɲiŋ, wo le Salimo Dabo, Sheikh Salimo Dabo meŋ be Brikama, aniŋ Sheikh Jamil Sise, aniŋ Sheikh Abdul Aziz Haidara. Wo ɲaama meŋ be ke la suukuulaalaa ti, wo le Sekuna Jamme, aniŋ Usman Jamil, aniŋ moo koteŋolu miŋ wolu le be ke la moolu ti, miŋ ye a loŋ ko i be suukuulaa ke la jee. Kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la imam niŋ alkaali la miŋ ye a loŋ ko wolu be Kiyaŋ Joli le, imam niŋ alkaali miŋ ye a loŋ ko wolu be Kiyaŋ Karantaba le, imam niŋ alkaali miŋ ye a loŋ ko wolu le be Kiyaŋ bee to, i be a sindi la wolu fanaŋ bee la. Kankulaari kiliŋo i be a sindi la Madi Fati, imam niŋ alkaali miŋ ye a loŋ ko wolu be Kiyaŋ Jomari, i be a sindi la wolu fanaŋ. Imam niŋ alkaali miŋ ye a loŋ ko wolu be Kiyaŋ Kayafu, i be a sindi la wolu la. Jaara Tooɲaa Taba, imam niŋ alkaali, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Jaara Sikunda, imam niŋ alkaali, i be a sindi la i ma. Jaara Soma, imam niŋ alkaali, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Jaara Pakalindi, imam niŋ alkaali, i be a sindi la wolu la. I be misilimoolu bee buuɲaa to kumandi la jee ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko Ahlul Bayt gamoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Brikama Kembu jee, ɲiŋ sibiti naalaa leŋ, a be ke la October karoo tili 8. M be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, i be jamaa bee buuɲaa to kumandi la jee. Hani saayiŋ kankulaaroo to, Jaara Sutukuŋ Jaabi Kunda, saŋ wo saŋ i ka Alkuraana karaŋo meŋ ke miŋ ye a loŋ ko Alfaa Baa ka meŋ ke nuŋ koomanto, Ala Saabantewo Alhaji Wahabu Jaabi. Ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, miŋ ye a loŋ ko a ka beŋ Mawludu Nabil le fee, a be ke la October karoo tili 8 le, a be beŋ na sibiti naalaa le fee. Wo kamma la, i la ɲaatonkaa koto miŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le fo ali ye teŋ, Alhaji Alhasan Jaabi, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu alifaalu ti saayiŋ teŋ, Alhaji Ba Keba Jaabi meŋ be Kombo Sotokoy, Alhaji Silla Makadi Silla meŋ be Jaara Sutukuŋ, Alhaji Jelani Jikine meŋ ye a loŋ ko a be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Seku Jakabi meŋ ye a loŋ ko a be wo dulaa kiliŋo to, alkaaloo Alhaji Kawsu Biyayi, imaamoo Alhaji Bato Kanaji, Sama Ba Duuta Kante, aniŋ fanaŋ Alhaji Karamba Jaabi meŋ be Jaara Soma, a niŋ a doomaaɲoolu. diinoolu niŋ a kotoolu bee, wolu le ko i be musilimoolu bee kalamutandi la saŋ wo saŋ i ka karaŋo meŋ ke, Alfaa ka meŋ ke nuŋ saabu Alhaji Wahabu Jaabi, ɲinaŋ taa be ke la October karoo tili 8 le, 2022. Wo kamma la i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu le be Jarra Barrow Kunda, alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu le be wo dulaa kiliŋo to, wolu le fanaŋ be Jarra Barrow Kunda, i be a sindi la fanaŋ Khalifa General meŋ ye a loŋ ko wolu le be Jarra Suwareh Kunda, alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu le be Suwareh Kunda, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Alhaji Mutari Suwareh, a niŋ a la dimbaayaalu bee buuɲaa bi jee. Alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu le be Jarra Dasilame, alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu le be Jarra Bureŋ, alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu le be Jarra Madina, wolu fanaŋ buuɲaa bi jee. Alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu le be Jarra Pakaliba, alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu le be Jarra Sukuta, Alhaji Kalilu Caam meŋ ye a loŋ ko ate be Jarra Sukuta, a buuɲaa bi jee a niŋ a la dimbaayaalu bee. Alkaaloolu niŋ alimaamoolu mennu bee be Jarra, ka bo Pakaliba ka taa fo Soma, ka bo Soma ka taa fo Kallaji, alkaaloolu niŋ alimaamoolu bee i buuɲaa bi jee. 9887 843 walla 999 5776. I ko saŋ wo saŋ Mawlu Nabi walla gammoo, i ka meŋ ke Jarra Sutukuŋ Jaabi Kunda, saabantewo Alhaji Wahabu Jaabi ka meŋ ke, ɲinaŋ taa be ke la October karoo tili 8 le, a be beŋ na sibiti naalaa le fee, i ye musilimoo bee buuɲaa to kumandi. Hani saayiŋ, kankulaaroolu to, Sheikh Alhaji Sidiya Jaabi, Khalifa General meŋ be Taslima, a ko a be musilimoo bee buuɲaa to kumandi la, walla ka musilimoo bee kalamutandi saŋ wo saŋ Alkuraani karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke wo dulaa to. Ɲinaŋ taa fanaŋ be ke la October karoo tili 8 le, a be beŋ na sibiti luŋo le fee, 2022. Wo kamma la i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la Alhaji Mamadu Sawo meŋ ye a loŋ ko a be Serekunda a niŋ a la dimbaalu bee, Alhaji Mori Keba Jaabi a niŋ a la dimbaalu bee buuɲaa bi jee, i ye i bee buuɲaa to kumandi jee. Meŋ ye a loŋ ko wolu le be Sifo saatoo kono, i buuɲaa bi jee, Alhaji Ansundiŋ Danfa a niŋ a la dimbaalu mennu bee be Bundung, i buuɲaa bi jee, Alhaji Lanjayte a niŋ a la dimbaalu mennu be Banjun, i buuɲaa bi jee, Alhaji Yakuba Silla a niŋ a la dimbaalu mennu be Banjun Tawakoro, i buuɲaa bi jee, Alhaji Karamo Bojang a niŋ a la dimbaalu mennu be Kombo Saɲaŋ, i buuɲaa bi jee, Alhaji Lalo Jayte niŋ a la dimbaalu mennu be Bundung, Alhaji Sidi Diba walla Sidi Diba a niŋ a la dimbaalu mennu be Bundung, i buuɲaa bi jee, Alhaji Lamin Jayte a niŋ a la dimbaalu mennu bee be Serekunda, Kibili Fofana a niŋ a la dimbaalu buuɲaa bi jee, Alhaji Kairaba Jayte a niŋ a la dimbaalu mennu be Bundung, i buuɲaa bi jee, Alhaji Fabala Kinte, sefoo meŋ be Lower Badibu, a buuɲaa bi jee a niŋ a la dimbaalu bee, Aja Fatu Saɲaŋ, minister meŋ be Gender and Women Affairs, minister meŋ marata dindiŋolu la aniŋ musoolu, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Alhaji Moro Jobaate meŋ ye a loŋ ko a be Kombo Lameŋ, ate fanaŋ niŋ a la dimbaalu bee buuɲaa bi jee. Dou Sanno, presidential adviser, a niŋ a la dimbaalu bee buuɲaa bi jee. President Adama Barrow a niŋ a la cabinet bee buuɲaa bi jee. A fanaŋ departure, walla i be bo la jaŋ luŋo meŋ na, wo be ke la arjuma luŋo le, October karoo tili 7, 2022, anduŋ gammoo faŋo be ke la sibiti luŋo le, October karoo tili 8, 2022. Niŋ i lafita kuma koo soto la, Alhaji Karamo Diba si kumandi, 746 0018, 746 0018, walla a la WhatsApp fele, +221 77 31 86 922, wo le mu a la WhatsApp ɲiŋ faŋo ti. Kankulaari labaŋolu to, Sanusi Jagine, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a bota Sukuta le, a ko a la moto caaboo le jolonta a bulu, ka bo airport junction to ka taa fo Sukuta, bari a maŋ moto caaboo ɲiŋ je. Moo wo moo niŋ i ye ɲiŋ moto caaboo je, i si katoo ke ɲiŋ nombaalu kumandi, 381 3568, 381 3568. Sanusi Jagine, ate le moto caaboo jolonta a bulu, a jolonta a bulu taxi le kono ka a fo ɲaameŋ, a ɲinata a la moto le kono ka bo Sukuta, walla ka bo airport junction ka taa fo Sukuta. Ala baraka baake le waatoo meŋ taa ka bula King FM radio number 94.7 fo saama, inshallah, talaŋ 11 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jara, Lamin Sanyang, Modou.